Tapi dia mampu memandang di sebalik bentuk dan rupa itu tiada lain adalah diri zat itu semata-mata. Makanya Allah katakan, Kulin zuru mazapis samawati wal ar. Kulin zuru samawati wal ar. Lihatlah olehmu Perhatikan olehmu apa yang tersembunyi pada langit dan apa yang tersembunyi pada bumi. Jadi Allah tidak menyuruh kita lihat olehmu keindahan langit, lihat olehmu keindahan bumi. Tidak pernah Allah lihat. Tak pernah Allah suruh itu. Tapi yang disuruh Allah perhatikan lihat olehmu di sebalik langit dan bumi itu, yaitu Allah maksudnya. Karena alam, langit dan bumi itu yang katakan rupa Allah itu. Langit dan bumi itu yang disebut namanya wujudullah itu. Langit dan bumi itu disebut namanya Ainullah. Namun melihat kesempurnaan langit dan bumi sebagai bentuk wujudnya Allah, lihatlah kepada insan. Insan inilah kesempurnaan memandang langit dan bumi itu. Nah, Kalaulah insan ini kesempurnaan memandang langit dan bumi, mana yang katakan bumi pada insan? Mana pula yang dikatakan langit pada insan, Bapak Ibu? Ah, nah, bumi pada insan yang mana? Ah, nilai yang disebut namanya tubuh. Sedangkan langit pada insan, ah tiang ruko. Di situ dikatakan Allah itu di langit. Apa maknanya Allah itu di langit itu? Apa makna langit itu? Makna langit itu tinggi. Jadi orang yang bisa melihat Allah di langit adalah orang yang berilmu tinggi. Ilmu tinggi itu ilmu makrifat. Kalau lah langit itu tujuh lapis, kalau memang langit pada diri adalah ruh, mana yang dimaksud langit yang tujuh lapis pada ruh itu? Nah, langit yang tujuh lapis pada diri bapak ibu itu inilah yang dikatakan namanya lihat nih sifat sama basar kalam ilmu koda erodat dan hayat ini dia inilah yang tujuh lapis langit pada diri tujuh lapis langit yang sudah nyata pada ruh itu maksudnya maka orang yang bisa menembus tujuh petala langit Orang yang sudah memahami sama basar kalam ilmu kuda, irada, dan hayat, disitulah dia bisa menemui Allah. Karena yang sama itu dia, yang basar itu dia, yang hayat itu dia. Disitulah dikatakan sama basar kalam ilmu kuda, irada, dan hayat sebagai langit itu. Itulah yang dikatakan namanya dengan ruh. Betul ya? Apa kata Allah? Wa yas'alu naka Apa Kuliruh min amri robbi. Mereka bertanya kepada engkau Hei Muhammad tentang ruh. Katakan Hei Muhammad bahwa ruh itu adalah urusan aku. Makna hakikatnya mereka bertanya kepada engkau Hei Muhammad tentang ruh. Katakan Hei Muhammad bahwa ruh itu tiada lain adalah aku itu Allah. Kenapa dikatakan di situ ruh itu tiada lain adalah aku? Karena ruh inilah tajali sifat Allah yang tujuh itu. Ruh ini tajali untuk memandang, melihat sifat Allah ini. Sedangkan sama basar kalam ilmu kuda iradat itu, saya ini tiada lain adalah sifatku. Kalau ini tiada lain adalah sifatku, sifatku itu tiada lain juga adalah diriku. Wasipati la ghairi. Ini dia. Wasipati la ghairi. Sifatku itu tiada lain adalah diriku. Jadi semuanya memandang kepada diri. Semuanya melihat kepada diri. Kalaulah semuanya memandang dan melihat pada diri, maka senterlah diri itu. Resik diri itu ke dalam, Bapak Ibu. Ini yang disampaikan oleh orang-orang tua kita. Baca alam pada diri. Baca diri di dalam diri. Di dalam diri ada diri, di dalam diri ada rahasia diri. Di dalam rahasia diri itulah aku wujud dengan sendirinya, kata Allah. Kalau Allah yang wujud dengan sendirinya pada diri. Maka sudah bertemulah Bapak Ibu tuh. Jadi menemui Allah itu bukan kemana-mana Bapak Ibu. Menemui Allah itu kemana? Pada diri sendiri ini ya. Rupanya yang kita cari selama ini adalah diri kita sendiri. Yang kita cari selama ini adalah diri kita sendiri. Namun diri kita sendiri itu tiada lain adalah diri siapa? Allah. Nah, Allah itulah yang katakan seakmal diri. Allah itu yang disebut namanya sejati diri. Allah itulah yang katakan diri yang sejati. Allah itu yang disebut diri yang sebenar-benar diri. Jadi diri yang sejati, sejati diri, seakmal diri, sebenar-benar diri itu adalah Allah. Nah, Allahnya itu sudah sempurna pada insan ini. Itu maksudnya insan inilah nama rahasia diri Allah yang ke-100 itu. Sekarang insan ini bernama si A, si B. Maka si A dan si B ini nama rahasia Allah ya yang sempurna pada insan. Nah, kalau insan adalah yang ke-100, kalau nama rahasia Allah yang nyata pada insan itu nama ke satu satunya tuh Jamal namanya salah satu Jamal tuh nama rahasia Allah yang nyata pada insan itu dia Enggak ada lagi di bapak ibu tuh udah khatam namanya kaji itu dah kalau udah sampai ajalnya mati aja lah lagi itu. <laughs> kalau sampai aja mati lah gitu iya sampai aja mati lah itu, namun apa yang terbeti apa yang terlintas pada diri Bapak Ibu di saat detik-detik ajal itu? Apa yang terpikir pada diri Bapak Ibu ketika mau mati itu? Ya? Apa yang terpikir lagi Ibu? Kalau boleh diitikotkan kalau mati, apa yang terucap tuh? Aku Allah, diriku tiada. Siapa yang mengatakan aku Allah tuh? Allah yang mengatakan Innani anallah Aku ini Allah Namun diri aku ini Allah Diriku itu sebenarnya tiada ini. Aku ini Allah Diriku tiada tiang kosong tuh yang tidak bisa ditunjuk-tunjuk Atau maksudnya Yang tidak bisa disebut-sebut kalau diitikotkan juga ah seperti itu. Kalau ingin melepaskannya dengan kulima la ilaha illallah. Tidak ada yang wujud melainkan Allah diriku. Hah? Kalau di diartikan secara makna, tidak ada yang wujud melainkan Allah diriku. Akunya itu bukan akunya bapak ibu, tapi akunya Allah. Allah itulah aku yang sejati itu. Ini Allah katakan, La ilaha ilahu. Kullu syai'in halikun ila wajahahu. Tidak ada yang wujud yang nyata, melainkan yang wujud yang nyata, hanya hua. hu. Kullu syai'in halik. Tiap-tiap segala sesuatu halik tidak pernah ada. Illa wajahahu yang ada hanya dia semata-mata. Itu yang huwa. Ha, mau lihat Bapak Ibu yang huwa itu. Hmm, lihat. Ini memahami. Huwa ini kan tulisannya nih Huwa. Lihat. Huwa kan. Ah, ha. Kita ambil makna hakikatnya. Ya, Makna hakikatnya ini. Itu apa itu? Kosong. kosong, yang kosong itu dari siapa? diri Allah, ya Allah tuh dirinya tuh, yang kosong tuh. Ah sekarang, ah yang kosong tadi yang betul-betul hua, dia zahir, lihat dia zahir, wah wujud, maka dia wujud, Ah, wujudnya itu yang Muhammad nih ha. Jadi ketika dia wujud disebutlah namanya Muhammad. Nah, ketika sudah nyata bentuk dan rupanya disebutlah namanya dengan Adam itu. Makanya Adam Muhammad Allah itu Esa dia. Di situ katakan huwa dia aku maknanya itu. La ilaha ilahu tidak ada yang wujud dan nyata melainkan hu. Maknanya tidak ada yang wujud dan nyata melainkan aku kata Allah. Dari kosong dia jadi wujud dia. wujudnya itulah sebenarnya ya yang disebut namanya Muhammad. Makanya Muhammad ini adalah kenyataan untuk memandang nyatanya wujud diri Allah. Ah, ini orangnya. Ah, sadari, pegang itu Bapak Ibu. Meganya dengan iman. Betul-betul isbatul yakin. Meganya, jangan ragu, jangan bimbang Bapak Ibu. Kalau kita bimbang dan ragu, Siapa dia kita ini yang sebenarnya? Apa kata Allah, barang siapa yang bimbang dan ragu tentang rahasia dirinya adalah Allah ragu. Dia Allah tuhan dirinya, dirinya ini nyatanya Allah, tak percaya dia, mati dia di dalam ketidakpercayaan itu, matinya kafir. Nah situlah kita pegang. Rahasia sejati diri kita itu tiadalah adalah Allah itu sendiri. Nah, setelah kita paham bahwa sejatinya diri Bapak Ibu adalah Allah, maka rahasiakanlah diri Allah itu pada diri masing-masing. Nah, itu maksudnya. Rahasiakan diri Allah itu pada diri masing-masing. Jangan dikatakan Allah itu diri Bapak Ibu, jangan sebut diri Bapak Ibu itu Allah. Allah sebutlah Allah, diri Bapak Ibu sebutlah diri Bapak Ibu. Walaupun diri Bapak Ibu disebut diri Bapak Ibu, namun hakikatnya diri Bapak Ibu sudah paham itu tiada lain diri Allah itu sendiri. Agunakalah bahasa syariat itu, syariat yang telah bermakrifat. Jadi makrifat itu dibungkus di dalam syariat itu. Nah, jadi sembunyikanlah Allah itu pada diri masing-masing. Nah, lepas kita daripada kesyirikan itu namanya. Itu sudah sempurna Bapak Ibu. Melihat buktinya aja nanti lagi itu Ya kalau Ustaz mati ah, lihat nanti sama Bapak Ibu akalnya kalau Bapak Ibu mati Ustad biarkan aja <lian> <tik in> Tetap Ustaz tuntun Bapak Ibu Tetap Ustaz bimbing itu Iya <lian> Mesti yakin itu ah, Jadi ada ikatan batin Bapak Ibu sama Ustaz Iya di sinilah kita mesti tanggung jawab guru mursid itu dunia sampai akhirat Bapak Ibu. Itu tanggung jawab guru mursid dunia sampai akhirat menuntun rohani daripada jamaahnya itu bagaimana rohani jamaahnya mampu bermakrifat, berliko, bermusahada, bermuajjah sampai fana dia ke dalam wujudnya Allah itu. Ada di Allah katakan, yaumana dong bi imamihim. Wajib kita ini punya guru mursid Apa sebabnya wajib? Karena nanti di akhirat kata Allah, yaumana dong bi imamihim. Di akhirat itu nanti kami akan panggil dirimu sesuai dengan guru musyidmu masing-masing. Sesuai dengan pembimbingmu kalau kita hidup di dunia ini tidak ada guru mursid tidak ada pembimbing, nanti sampai di akhirat tuh plongo-plongo, <laughs> bingung bapak ibu orang ngumpul dengan gurunya, awak apa senam yang lihat tuh apa senam yang tuh, tidak <tuh> oh, <itu> ngerti, saya tuh, <tuh> oh, ini yang bingung di situ, makanya wajib kita ini berguru, <tuh> itu maksudnya. Kena guru itu yang kami membimbing dan menuntun kita. Jadi guru kita itu betul-betul guru mursyid yang sudah mengenal Allah sempurna Zaidan dan batin itu bapak ibu. Nah, dihantarkannya akan diri kita ini. Maka ini yang dikatakan oleh Nabi. Kalau kamu menjumpai seseorang Yang mana seseorang itu mampu membimbing kamu, menuntun kamu untuk bisa berlikau dengan Allah. Temuilah seseorang itu walaupun kamu datang kepada dirinya dengan jalan merangkak. Tertatah-tatah. Pakai tungkiknya, Wak. Lumpuhnya, Wak. Kalau memang diri kita mampu dihantarkannya untuk bisa berlikau dengan Allah, temuilah dia sebelum ajal kematian itu datang. Supaya apa? Supaya kita ini benar-benar selamat dunia dan akhirat itu. Maka itu wajib bagi diri Bapak Ibu. Wajib kita membimbing dan menuntun anak-anak kita ini untuk bisa usul kepada Allah. Apalagi tugas suami, tugas ayah. Berat Bapak Ibu. Bukan hanya mencukupkan makan, pangan, sandang itu. Tapi mesti mampu membimbing anak-anak dan suaminya, istrinya untuk sampai kepada Tuhan itu. Itu tugas kita. Kalau kita ingin satu kompleks, satu perumahan nanti di akhirat itu. Ya. Maka ketika kita sudah menemui seorang guru musik, ambil ilmunya itu dengan ikhlas. Dengan adab dan dengan barokah. Ini yang diajarkan oleh Rasul kepada kita. Kenapa? Karena dengan jalan berkat adab Bapak Ibu. Nah, ilmunya. Kalau kita ambil jalannya dengan adab, nah, adab inilah yang akan menghantarkan kita untuk mendapatkan berkat dirinya. Nah, berkat tuh. Kalau kita sudah mendapatkan berkah daripada dirinya, ah, berkah guru itu yang mengantarkan kita untuk mendapatkan syafaat Nabi itu. Siapa telah mendapatkan sahabat Nabi, sahabat Nabi itu pula lah jalan wasilah kita untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Kebalikannya, siapa yang ingin mendapatkan rahmat Allah, adapatkan sahabat Nabi. Siapa yang ingin mendapatkan sahabat Nabi, adapatkanlah berkat guru. Untuk mendapatkan berkat guru, hendaklah kita beradab dengan guru itu. Ini yang diingat oleh Rasul kepada kita. Manzaro aliman fakana zaroni. Barang siapa yang telah berkunjung bersilaturahim kepada gurunya sudah sama dia berkunjung dan bersilaturahim dengan aku Mansofa aliman fakana mansofahani Barang siapa yang sudah berjabatan tangan bersalam dengan gurunya sudah sama dia berjabat tangan dengan diriku Manjalasa aliman nama majlasani fit dunia Wa manjalasani dunia yaumal kiamah jannah. yang satu hamparan duduknya dengan gurunya. Si hamparan duduknya dengan mursyidnya sudah sama artinya dia duduk si hamparan dengan aku di dunia. Siapa yang duduk si sehampar dengan aku di dunia, di akhirat dia juga si hamparan dengan aku, kata Allah. Anilah ah, jalannya Bapak Ibu. Ya. Sehingga dengan cara kita mendapatkan adab tadi itu, dari dirinya sebenarnya kita ingin mengambil barokah itu barokah ilmu supaya kita mendapatkan sapa nabi sapa nabi supaya kita sampai kepada rahmat Allah itu disitulah dikatakan oleh Allah melalui rasulnya al ulama warasatul anbiya itu ulama itulah pewaris nabi ya walaupun Rasulullah telah meninggal dunia Rasulullah telah wafat Nabi dari ditutup namun, pewarisnya ada. Apa nah, pewarisnya itu? Itulah ulama tadi yang ilmunya langsung dihantarkan Allah ke dalam dadanya. Yang disebut namanya ilmu laduni, ilmu kasab, ilmu sir, atau ilmu ma'rifat itu. Nah, yang dihantarkannya kita untuk bisa berjumpa dengan Tuhan itu. Nah, kalau kita sudah mengenal dirinya, saulah ilmunya itu raih ilmunya diantarkannya kita untuk sampai kepada Tuhan itu. Itu tugasnya guru mursid itu. Nah, tapi kalau guru mursid itu tidak mampu membimbing kita untuk sampai kepada Allah, nah tinggalkan aja lah guru itu. Tinggalkan. Karena yang kita cari itu yang mampu membimbing kita untuk sampai kepada Tuhan. Tapi walaupun dirinya adalah guru mursid, namun dia tidak pernah mengaku dirinya itu sebagai guru mursid. Kenapa? Karena memang dia tidak pernah ada sama sekali. Guru mursid itu adalah Allah. Ini yang Allah katakan. Wa mayun falan tajidalah walian mursida. Abang siapa yang tidak diberi Allah petunjuk, tidak dapat hidayah, kemanapun dia pergi untuk mendapatkan hidayah dan petunjuk, tidak ada satupun yang bisa memberi hidayah dan petunjuk kecuali wali yang mursida. Kecuali adalah wali yang mursid. Wali yang mursid itu Allah. Allah yang wali yang mursid. Allah sebagai wali mursid telah wujud dan nyata pada insan. Telah wujud dan nyata pada insan, Bapak Ibu. Nah, maka insan itu kan makomnya bertingkat. Ya, carilah melihat ustaz tuk peg jalannya. Insan ini ya ada yang baik perangainya, ada yang buruk perangainya. Maka carilah insan yang baik perangainya. Nah, insan yang baik perangai tahu baik perangai itu? Ya. Yang baik akhlaknya tuh. Nah, yang baik insan yang baik itu carilah insan yang baik lagi soleh. Soleh, insan yang soleh. Nah, insan yang soleh itu di atasnya lagi carilah insan sebagai al-ulama. Karena di atas insan yang soleh itu makom itu adalah ulama. Karena apa? al-ulama warasatul wabarakatuh. Insan yang ulama itu, dia apa waris nabi. Nah, ulama itu, di atasnya itu, itu yang disebut namanya Aulia. Nah, ulama sebagai kekasih Allah. Nah, di atas ulama kekasih Allah, makomnya itulah para nabi. Tuh bapak ibu, para nabi. Nah, nabi itu, berapa banyaknya itu? Nah, 124 ribu. Di atas Nabi itu, itu adalah roh Rasul. Rasul, rasul itu berapa? 315. 315. 315. Ada di 315 itu, apilih lagi yang terbaiknya. Ah, 25. 25. Yang dua lima itu pilih lagi yang terbaiknya. Ah lima, yang lima itu pilih yang terbaiknya. Satu, ah, siapa yang satu itu bapak ibu? Ah itulah Nabiuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun Muhammad itu dikaji lagi, ada Muhammad secara hakiki, ada Muhammad secara majazi. Ha. Hakiki dan majazi. Nah. Ya. Karena kesempurnaannya tadi kepada Muhammad. Di situ Allah katakan, "Laqad kana lakum uswatun hasana liman Barang siapa Ya, barang siapa ingin berjumpa Allah, maka jadikanlah Muhammad itu sebagai contoh dan teladan buat dirimu. Maka jalan untuk menemui Allah adalah Muhammad. Namun Muhammad itu ada Muhammad yang hakiki, ada Muhammad yang majazi. Muhammad yang hakiki itu, ini yang dikatakan namanya dengan Nur Muhammad. Itu yang hakiki itu. Ya, Nur Muhammad itulah awal mula penciptaan. Nur Muhammad itulah awal mula kejadian. Sebelum adanya langit dan bumi, Sebelum adanya aras lukursi dan mahfuz. Sebelum adanya sorga dan neraka. Maka Nur Muhammad itulah awal mula penciptakan itu. Inna Allah qabla syait. Nurun Nabi min nurihi. Sesungguhnya Allah menciptakan sebelum adanya sesuatu. Itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad itu berasal daripada dirinya. Dari zatnya. Maka Nur Muhammad ini yang disebut namanya. Bahagian daripada diri Tuhan. Wajah alulahu min ibah di juzan bahawa sesungguhnya Nur Muhammad itu bahagian daripada diri aku itu Tuhan. Karena dia adalah bahagian daripada diri Tuhan. Nur Muhammad itu yang disebut namanya Ainulloh. Nur Muhammad itu disebut Ujudullah. Karena dia adalah Ainulloh dan Ujudullah. Nur Muhammad itu yang Habibullah itu. Dialah yang pertama kali melihat dan menyaksikan Allah itu. Dia yang pertama kali. Nah, ini yang hakiki. Yang majazi itu, itu yang bertubuh. Itu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu. Sekarang beliau sudah wafat. Walaupun beliau sudah wafat, namun kenalilah Muhammad yang hakiki itu. Muhammad yang hakiki itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad yang hakiki pada diri Bapak Ibu itu yang mana pada diri Bapak Ibu? Ah, ruh ini yang sebut tuh Muhammad yang hakiki pada diri Bapak Ibu itu yang ruh itu. Kodja akum rasulun min ampusikum. Telah datang kepada kamu seorang rasul dari dalam dirimu sendiri. Seorang rasul dari dalam dirimu sendiri. Itu adalah ruh. Ruh inilah yang katakan namanya Nur Muhammad. Nur Muhammad itulah tajali sifat Allah. Kenyataan Allah itu. Apa bedanya di Bapak Ibu dengan beliau? Beliau adalah tunjuk sebagai seorang Nabi dan Rasul. Dapat wahyu, ada mukjizat. Bapak Ibu tidak ditunjuk sebagai Nabi dan Rasul dan tidak dapat wahyu dan tidak dapat mukjizat. Walaupun Bapak Ibu tidak dapat wahyu, tidak dapat mujizat bukan ditunjuk Nabi dan Rasul. Namun Bapak Ibu bahagian daripada dirinya jua. Juanya itu ke mana perginya? Bahagian daripada diri Nur Muhammad. Muhammad. Contoh. Ah, ini gelas Bapak Ibu. Gelas kaca. Lalu gelas ini Ustaz lambungkan Bapak Ibu. Tahu dilambungkan. di lambung ya sampai ke bawah pecah dia. Ada yang pecahnya 4 meter perginya. Ada yang 3 meter, ada yang 2 meter. Ada yang di sini pecah itu. Walaupun 4 meter, 3 meter, akan tetapi 4, 3, 2 meter itu bahagian daripada diri. Nah, kacanya juga. Walaupun ada kita ini, ya, yang disebut namanya yang soleh, ulama, aulia dan sebagainya, namun diri kita itu juga bahagian daripada dirinya Nur Muhammad itu Bapak Ibu. Itu dia maksudnya. Apa hamilah Nur Muhammad itu? Ya hakiki. Maka Nur Muhammad yang hakiki sebagai rahasia Allah, disitulah ia mengatakan, Ana abul arwah wa ana abul jasad. Akulah bapaknya sekalian roh dan akulah bapaknya sekalian jasad. Jadi bapak sekalian jasad, bapak sekalian tubuh dan bapak sekalian roh itu adalah Nur Muhammad dan Nur Muhammad itu rahasia diri Allah Bapak Ibu. Lalu pahamilah mana yang dikatakan Adam dan mana yang dikatakan Muhammad. Bapak Ibu, kalau Ustaz bilang Adam antara ingat Nabi Adam.